Fatala fatu Samoa lau faafonga le nei tula leo auli. Polo kalame fo ile nei ale whanau. Le Tulituli Matāgau ia au ngalava o le nei fo i tula, awhai tula o le sosoani lava i nei whanau. Ia wala lata wola o ina i tutonu o le nei atunu. Whaamalo sia leo nei aloma nei whanau i tawhalo lata soifua. E ngata le soifua whaaletino o le mawhauwhau. Ia ai whaasilisili lava fo i le soifua whaaleanganga ia tātou tū maanga whaakerisiano. Ia o le tafa leo le soifua o ina o alo mawhana o loo whapena o na tau mawhai pēla tātou polo kalame ina ia whapena o na so tau au pēa ma fangu pēa ia la tātou ngangana o tū maanga whaalo ina ialo manai whana witi. Ia tama mataini te tali tonu fo ilawa sa huni mai tātou le nei tūla leo uli iyo tali tonu whaia onga o loo manuia lava o tau ma nai lava le nei aso ale i tama mataini ia aile leila tātou tala noa mai la pe a mahea la tātou tatalo manatua o tātou polo kalame le mawhai lava o na alulua e au noa ma la tātou tatalo e a mata i la tātou polo kalame iyo e wai tele mea sa tatau na tutupu e tele ni whaalave lave e ono a fia ile ola o tātou ia e whaafetai le atua taimila le nei ave le tātou whaafetai le atua ona o le puipuinga ia tātou lava ta maiti ia le lei whaaloalo file mu o le taimile nei o le tātou tatalo ia o le a whaia tu fo i whaia o ngale tatalo mo tātou lava lima ia tātou tatalo whaafetai lava lo mātou atua i lo walofa ma lo wangalelei ia i mātou i le nei aso whaafetai wa mātou maua fo i le nei aso i le fia ma le manuia mai ate oe e o lava fo i nisi o lo o maua ni whaanoa le atua ai mātou te whawhetai o lo o mātou maua pēa le ola mātou te whawhetai e te oe i mea ai o lava o vai inu whapena o na tausi ai i mātou lava o tamaiti whawhetai Yesu mo ngaluenga tama whawhetai mo ngaluenga tina whawhetai mo tupe ia o whapena o na tausia ai i mātou lava Yesu whawhetai tele lava i lo mafuta mai i mātou i taimi lava e ui lava i na ngalo i mātou lawa fio i le tele o taimi ai whawhetai e te lema whai o na whaangalo i mātou te whawhetai e lava i te oe ta talo fo i Yesu whaamanuia ta maiti o lo whaelonga o lātou aso whanau i le nei aso mātou te whaelonga whaatasi ma vi ia whaatasi lo suafa ona o le ola ma le malosi ua e foa ina whapena fo i ata mama tina whapena i ata mama tua o tina matua mātou ainga lava le atua whaamawhana i tamaiti o whaanoa o aini tamaiti o maua i mawhatianga whaamole Yesu la mātou o whaapelepele pa i atu apa atu opo mai i lātou i le mawhana o au mātou tatalo le nā Yesu whaamanuia la mātou polo kalame ona lo lava suafa Yesu o mātou tatalo mawala awa tuai Amene. Ia tamaiti wana nafi lea na usu atua ilisi a tātou pese lea fo i usu so o ai tonua o ngā amata ia lea la mawhauwhawhai a onga o le ato e usu atu wai a ngai pe pese mai tātou lai ua i loa le pese lea to tonua la o ngā amata ia ai whaatai tai mai fo i ngai a tātou wo lai lātou te le i loa ia no tātou pe pese fia ai lava lea ia ma ave whaatasi tātou whaafitai a Yesu ali tama mataine hia lelei ia tātou pese lea elo utamae ua whaafetai, ua sililo, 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 ua sil
fai ai au mau tama fai ta fa amanu haine he ua fa amanu ua fai mau so Yesu e olai au e fa avavau ta fa amanu haine ya oka le mana naya mai o tau leo eselelele o tau ia fa'awawa na usura tātou pesele na tusa foi pe o le taimile la faile tatalo o tau le afiafi tatalo le fai le inga fai fa'atas ia manaya foi tango e usul pese tai pe lava iso tātou le me o le fale fai ata mama tina awale ai se fai mo le tatalo tutelo esele manaya oka ole au ngale na ole o tātou le aonga mata ia e watu tātou ia tātou inga ia e whaaso atu ia le aonga le maua mai o e tono le aonga mata ia tama mataine ia le tele ia manatua o ai lena whaelonga na neilo na se whanau o ai le safe ula fo ila langa keke anga ngei ia le leita maiti tau wa ai esele alofa o Yesu ia ua maua fo ile isi tau sanga e whaopopo ia oi ia malo tama mataine manatua la awane ingalo ia te oi ia e whaafetai ia e maua le loto whaafetai a Yesu mo le ola ma le malosi ia li tama mataine ia malo lava talofa to e fatalofa atu usu atu tatou fatalofa ia tatou o lava le fatu maua mal tatou polo kalame ali ia talofa lava o amai oe manuia faafetai lava tau te lo autou lo man tue fea onga tātou upu o le whaatalofa tātou fai whaatasi tālofa ne lei tālofa lava ma ngaia ai awale fai mai tāofa ea le ai tama mataine Samoa whaamatala le lei mai tālofa lava o mai oe ia sau mare kalia ka ua manuia faafetai ia fapenga ai langa ia iso tātou e tau le manino ia au le upu mua lava lena e tawa nei loa o le ala lena sawa i fai aonga o toe au mai a tātou fai tau tusi fai tau pi tātou matai tusi ia se i tātou toe whaamanatu whaatasi atu i tātou polo kalame wafo i wai ei fo i lesi vaenga ua e ngalo ma losi alu ngangu ia ai ngalo ia matai tusi o le tātou fai tau tusi wha Samoa ia o le tātou matai tusi mua la o le tātou fai tau tusi wha Samoa o le matai tusi tamaiti fai whaatasi lelei ia o ala upa tātou e amata i le lewa maasani e lava tātou ato oka lelei kele awale tamaiti te amata lona ingoa le lelei o vei ia wai o ala tawa oka se manga ngai o ngai tamaiti ia tamu lele tele ato manaya waile tangata e ngoa ya Elena lele lale matai tusi matai le ngoa Elena lele tele fai fatasi matai tusi ia ole fai mai atato ya sola elefane ai yaila le tau mafa Samoa le fuala au aina tau mafa mata
kale manaya lanu sama-sama au lelei pula nei kale manaya ia mata ile wai la tama matene onga mata wai na tama na tua ha ek oi sole le ai le se fuala au aina mata le na olea esi ia paki mai ka ko esse le tau lelei atso esi ia mai sau lesi mata itusi el tato fai tau tusi fai lelei se ole fama ati lelei mai le tama le tato mata itusi ia ole ili ole ili le ta pili etina peta pile foi tama matua ia po le ipu mata ile upu le ole ipu le ingo le tia ta ua ingo le koko Samoa atso elefane ipu olea mangaya kasi popoko ofu ia lelei tama matene wai fo ia sona ingoa mata ile wai olosina oi sole kale mangai lo ingoa ia sana wa yai fo tama itima manai tene ingoa fa pena ofu manaya umbrella sa kele la make fa ngefo fiangangu mai wati ole ngale wati ta o mai ele taimi wata tauna moe tama maletaine onga matsa walava le aise iPad le fa fangu ia ese la le se upa matele fa kasi popoko wala au fale ia ole fa tei loto ia ole fa ia foi la le upu fo le la tala noa tuai tatou nei aluatu le tolu vai asolu mana eta ole fo launga fai fatasi tama mataine fo launga lelei ia po le fo lau pe fa pe tu mai I upu fatino po le veape ia ole winga ia o lo walo va ai lunga le sami ia ia ole malanga lunga le sami lelei ali tsamaiti ole mata etusi fa fale ia lelei kele ka ko okase lelei ngatsa ia faingo fia wifi fia yo tato ta alo ngata fo ile tsono le fale onga ngatsa lelei la longo kale popoko ia foi longo tsono le fale onga faya onga ia ka alo ka maiki io la longo po le la lelei se va ai ia oka le si upu la langa le falatina ia se va ai ese le telo atato upu awane fata mala I lau faitau tusi ia mamata tusi ia tato mata tusi Samoa la longo ole mo ngai vale vave mai fo ia vave mai vala awa George moa lelei moa wai sisi amatalo na ingoa ile mo mele paki mai mo mele lelei tele ia oi ole no foa va ai lai mai kawa isi awa makwa ingalo isi ia no foa no foa tama matua pe halu lo ele onga ia wa mawasi ava no malo lo el mafau tama matua ia no foa lo tama matua ilunga lo na no foa ali tama matene lelei ia ole foa le mataile ngowai ia ia matai foi la lengua faia onga le ia ngai oi mai se matala toi ngole ia ia le o tatou Samoa ne yafu ia oka awange ngalo ia o tatou matai tusi
ia o le tātou mata i tusi pi, o lo o iai al tātou whangawhau e fia i lava o tau. Ali tama mateine, io e a sia tātou whangawhau ia, e a mata o le puaa, ia o le pusi, ia sewa ai o tau tamaiti, le tele, o le sa solo whanua, oka, ia tātou, o ai wawai solo whanua, o e solo whanua i o kalangelonga whale, tātou Samoa, o tau teilo o tau, o nisi o whangawhau e fia lava ainga Samoa e tausi, a wafoi, e au ngā le solo whanua e fesoasoani e ta mamatina, e alu e mai popo, e alu e au mai talo mai le maumanga, le tama mataine, ia o le nei atunu, e le ainga ko solo whanua e whawhanga manunua e au tawhale fale, ia, o Samoa i le atunu e o mai e ta matina, ia matina matua, ia, e manga, ia le au le leo solo whanua lai o, e whai a tatu fe au, sa solo whanua, Ti ta avale, le lei kele, ti ta avale. Ia o ani si upu e a mata le ti o ata, o kase koupo poko, ti o ata, oi vai, ia vai, ti ta avale, ti o ata, o ani tato wingoa e a mata le mata e tusi ti, ta vita, vai, ta leni, ia, tala noa, ai o upu ia a mata le ti, le lei tele o tauta maiti. Ia, o le vi, o le oka ia mai tau le lei tātou, vi ia, tau te loto, ia, o whea tātou te ai i vaa. O whea le ngā whea o le lau ele po o whea maa sanona e ai e tumu ai vaa. O, ka se tau popoto, ia e tele ne o tātou vā aia ia vaa nei i wafu, ia o lunga o le sami, ea le tama mataini, ia o nisi fo i ainga, la e tele la tau tupe ia o la tau vaa, ia o la e tuu le vaa i lumo le fale, ia o le tele o vaa, ia e vaa aia i tātou i o i lunga o le wafu, o Samoa la, e iei fo ia o tātou vaa, i o tātou vaa na e ta u pao, e alo ia i saso sau whea o ngā masi i mele vaa, i o na e mata mai fo ila, ia lea, ia ma tātou tala no ai, i lea o ngā fo i o le vaa, ia o le nei fo ila tau sanga, o lea wha manatu wha tahua ai, ia le vaa lea, e halulana malanga i lunga o le sami, ia, o ai e o te tono le vaa, o ai la leiko kongo le vaa, o loa, ia e sao ia e ai le vaa e tumu e na o loa lava e ngā o pusa keke le lava lai e te tonu, ai stusa lava foi pe ngā o pusa lai te tonu, e iai matangata i te tonu, e le tama mataine, ngā ko kei loa le lei o ai lawa ke se vaa. De lei, vaa le alu o waihiki, ia o tātou Samoa, a wai ei foi nei tātou wola e whaalongolongo mai le taimile nei Samoa. Ia o tātou te ele pau ta mai alu e tongi le upenga, ia whaangota su e mai le i a wale tātou mea ai o le afiafi. Ia le nāfoi, ia te ele vaake le lava tātou mai upolu, e hoa ianga i savai tātou le no nofo i savai, ia le leila, ia malo. Ia o le mata i tusi lea, ia le lei ia o le mata i tusi lea o le ingoa leo to ino he rota, vai. Ia, o le he rota. Ia, ka ki kaka, ia sao, ka ki poki, oka, ka ki rikiti, o le ta alonga, oka le manei, ia. Ono tātou nei ni sila tātou sea va ai ia tātou le taalonga le kirikiti ia iai fo isi kirikiki a isi vaenga ngā ai le tutusala ma le kirikiti a tātou Samoa ia a tonu o le a maua se taimili nei vai aso e tolu e lumanai o le a fai ese kirikiti a tātou le tonu le a onga a mata ia le lei va ai ka kirikiti
ma le tātou mataitusi muli lea o le tātou whaitau pipo o tātou mataitusi Samoa o le mataitusi o le ro. Ro ra piti. Ia o le fungala au le lei lava a matalona ingoa i le ro o aise sina te ta ua mai. Lili rosa fala au ngai fia i lava tina ai ese foi fia i o faia onga o le rosa ia iai foi tangata iai foi ia teine o la suafa ia o rosa o nisi rosaline va ai ka ia a ho o mai tatou tama ro peti ro pati se va ai ese le mau o tatou ngangana pe fai to anga tatou fai tau la tatou fai tau tusi fa Samoa ngei awana ingalo tatou mata tusi ea ia le ala ata male pese o tatou mata tusi e ke koe pese mai ai fa manatu mai le wa umana fai tau atu ma fa ali atu fai onga ia ai le la pese mai o il tatou mata tusi ka ko ato ia to fa manatu atili ai ali tama matene ia tatou pe pese fa tasi umai Tamaiti pe pese fa atasi Tamaiti pakipati mai tatou tamaiti esele manaya tatou matai tusi fa mole to anga fa longo ile pesele na awane ingalo ia fa ungan la tatou polo kalami tamaiti le nei fo iva yaso ia tulita tau mai le va yaso lea ia ole tatou tala noa e winga ile autu ole va yaso tatou ngana Samoa ile nei fo itau sanga ali tama matene Taltonu e inisia o ngā amata lau amata o na fau ia la tau fuafuanga ia awale wha manatu ina o le tātou vai aso le tātou ngangana ia o le mitamitanga le ia tātou ia ai o le neitu la whaafetai tele lava ia te utau uma lava tama mateine o lo o mafuta mai le tātou polo kalame whaafetai foi mātua o lo o whaafonga mai malango ina pea le polo kalame ana ialo manai whanau talo sia ia fo lau pea ia i langi male fo lau ngai le whaai unga i le toenga fo i le nei vai aso ia tātou to e whetā pai fo i le vai aso o mua i la mātou polo kalame ma le whanau wha maangalo se sema se aleu ia ai tuatu i nai lo fina ngalo tamali e maangalo ai fo i sa mātou au nanga o le nei tū la mai le Tulituli Matāgau ia tō wha ia soifua